Kanta ka muna. Huwag mo tanggalin yan. No, don't. No! Ay, baby naman eh. Hindi tayo matatapos. Sige. O, kanta ka na. Kanta ka daw, bilis. O, sayaw. Gusto ko kakanta ka sasayaw. Go na, kanta na. Come on. Sing na, sing. Oh, ayaw? Ay, o, kanta ka muna. Kanta ka muna. Kanta muna. Hindi ganyan. Hindi lalabas yung usok. Ay, pangit oh. Yak. Ay. Kanta ka daw. No, don't. Dito tatapusin eh. Mamaya maglalaro. Kagat. Ay! Ulot. Ganito. Kailangan matapos yan. Oh. Ha? Saan yung tit? Saan daw yung tit mo? Dumi na ng tit mo. Hindi na maganda yung tit. Oh, punasan mo yung bibig mo, oh. Punas mo yung bibig. Oh. Bilis. Punasan mo yung bibig. Yun, very good. Yak, may laway. Ay, no! Itatapos! Ikaw puro kakalokohan. Ha? Bad yun. Ha? Oh. Ay, no! Oh, gamot yan. Gamot. Oh. Wala ka ng gamot. Sige, pag tinapon mo yan. Ano ba yan? Kanta ka daw. Kanta ka. Bilis. Ay, galing. Natumba. Kanta ka. Kanta ka muna. Oh. Ay, nguso. Asan din nguso niyan? Oh. Asan yung nguso? Oh, alin? Oh? Ano ba yan? Ano ba yan? Ha? Kurot. Huwag tataob, ah. Tatapon yan. Tapos may nanay. Kanta ka daw. Kanta ka muna. Sayaw. Gusto ko may sayaw. Punasan yung bibig mo, oh. Yung sipon. Bilis, punasan yung sipon. Yung ilong, yung nose. Yun, very good. No, galing. Ah! Ay! Ba't tuminga ka pa lalo? Asan ba yung nose mo? Oh? Ay, hindi pwedeng bubuksan. Tatapon. Asan ba yung nose? Oh? Ay, ba't itatapon mo? Hindi pwedeng tatapon. Sura? Ba't gumaganon? Asan ba yung nose mo? Punasan mo yung nose mo, oh. Ay! Eliza. Magagalit na si Mama, no? Huwag. Hindi pwede. Ay! Kapang inis eh. Akin na. Bigyan mo na kay Mama. Bilis. Ay, dirty yun eh. Goma yan, goma. Ito na lang, oh. O, kanta ka daw, kanta. O, kanta. Bilis. Kanta. Sayaw. Bilis. Sayaw. Kanta. Bilis. Ay. Wala sa atin yung ilong, oh. Dirty, no? Dirty yung nose. May sipon. Ay, oo. O, patayin mo na, patayin mo. O, patay mo na. Patay mo na to.